Hello, kasi songa ko niya sangam te yom na te kai dam kim te kya nisim tatak lang na panin ko mo ko hi tuni ni anung ta pasem kama na zang na tung to ni neron ta na songa to pan tatak ka te hong pe nya ta he chi kong chung e sak na hi to pa kyang panin rong pa shalom nom na dai na dam na thupa ma kim tung a hong tung nya ta he tuni neron ta na songa na mo nge na lo thupa na zang nge na lo thupa na sang nge na lo thupa te namuni na zang na san ni to pa nong sok sang ya le la ama nom na dai na dam na tu pa to nang le neng kwam bang ko tu hong ton bin ya ta he tu ni chram mi te tu to pa in chram na pia la long gem sen gi mi te tu to pa nong sem to ram na tu pa hong bin ya ta he la me be mi te tu pa na me na ta kong pia la ma ki ga ken to pa mo van na tu pa hong bin ya ta he tu ni back pe ni thla kop te de la sang cho mun khat hong sim ning ma thai alian som ni le khat anenga ma thai alian som ni le khat anenga tua again na a en un na kum pi pau hong pai hi kiniam kian na to lapi tung le la no tunga tuangin hong pai hi chi in zayon kwa mi te kianga gen un a chi hi lungdam ma mai kiniam kian na to eite hongkum ding in hong pai eite bia karong ta to pai men chan na le pa to tang to tung ta hen amen